Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Manja Bazar Committee arpu kimi atum pen kechengsi krungsai amei kepadopon. Manja hithi kepangthirji kepachingthurverji aphan pura kedamtang apor ahut sitame Manja Bazar Committee atum pen hithi arlo ke-ongdung asai amo nangklembom vangbomlo. Lason thakthaksi meiphu arpu kongchunbang arpu sitame ningkan isi pen ephong ke chelarbom vangbomsi pining 2024 asengkan Paipai chiklo an ke council ahin pen meiphu akimi Sarthe Ingti aphan pekponlo. Lapen kongchunbang Samrat Langthasa aphan Manja hithi kepalangponji aphan pura arpu pekponlo. Lasi alanglitum arpu kimi dengdet pen Paipai niphai 11 arni Manja Bazar Committee asai hem along kechengsi krungsai amei padopon. Labangso krungsai amei along kachingvaipon ateng ke non ephrang kevangji lang ansose Manja hithi kepachingthurji aphan klemdamponpo lapen kechengsi asai keklemponji non nangkeleji niphai 14 arni Manja hithi arlo kepangthir asai dengponpo pusi ningjepon lapen la-ansose kevangji lang arni sitame kepachingthurponji aphan heihui alamthe chingvaipon. Manja pen Junison Rongpi report, The Leading Site News. Non akimi a-president nanglitum chethanji ma rat athengno nangli men ba? Non akimi a-president ba ke hadak pen bang approve nang kuri town committee pen, council pen approve nangpi bang neli si president lo, neli men Sarthe Ingti, neli non kedobom Rongmang Pathar Taro arong. Nangli along nangcherapdun aphan secretary bang konchun? Secretary alangli halo Samrat Langthasa, Athuram Gaon, dak Beng Anu. Chokmapon, guarantee atum apor ateng pen chetong lote, guarantee atum aphan choro lo. Lapen nelitum guarantee aphan kephapon abang ke lalo, nelitum Manja Bazar Committee akimi approval, mate akimi a-committee, laso town committee ba council pen nelitum aphan approve nangkipi kechengsi nelitum executive meeting kapado, nelitum member, office bearer pen nanglok member bang 24 an do. Lasi la nanglitum aphan nelitum bazar committee keklem kedam laso kosonsi klempon nangji ma pu laso kemathapon mate nelitum chinipon do, lasi asapso rat tame nangpachinidun nang pu ajoine si nanglitum aphan. Lo pini amei along kopisi kachingvaipon? Nelitum pini kechengsi executive amei along nelitum kachingvaipon, nelitum Manja Bazar along penang an kasiksak do, lasi labangso kasiksak along non akimi committee aketer ke-er kedo kok ajoine si pini nelitum laso committee pen kevangjilang nelitum labangso kapaklar bor-i aphan nelitum committee ahin pen nelitum cheparai ponlo. Lapen kevangjilang an sitame nelitum Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee chelang pen nelitum labangso Manja abazar mate Manja market along nelitum kapaklar bor-i aphan si nelitum bor-i pon si rat nelitum pini chingvai pon. Laso committee ke ningkan ko-an pen ningkan ko-an apharman si kepathik pon iklo? Ini ke nelitum committee ke ningkan isi pen ephoi labang ke nelitum reshuffle kori nang. Pi sitame nelitum keklem kedam along nelitum chelang ponpo, jongsi keklem kedam nelitum mesen pulote reshuffle det sita laso committee hoitu nangkele sulok tahai. Mesen pulote laso committee nangkachele si ke-ong. Laso committee non akimi sengdet pen nanglitum kopine asai kedeng ponji lapuson kematha do ik ma? Lalo nelitum kechengsi kematha pon abang ke non kevangji tarik 14 arni nelitum Manja havar, Manja market area an nelitum social work klem ponpo. Lapen non kevangji 15 August Independence Day katalon ponji pen sitame nelitum la nelitum Manja Bazar Committee ahoi pen sitame chesik pon. Tangte la, la non si Manja hithi ahithi kepachingthurji aphan nelitum ahin pen pini project kachesik ason dun. Lalo nelitum kamatha pon ke nelitum pini kachingvai pon ateng nelitum non social work 14 arni keklem apot sitame nelitum dustbin keron ponji aphan sitame nelitum kachingvai pon pini chepapass pon dolo. La bazar area along nelitum non amat dustbin ave apot dustbin sitame nelitum permanent dustbin system pine ring well pen kabonai apot sitame nelitum along along dustbin kisi ponji aphansi cheparai pon. Adunthu abirta puthot lang ponthu sinang. Kove Birlangso Ma Durga amen pen ingdeng kethom football knockout tournament kecheng pon. Paipai chiklo niphai 11 arni lakha 17 Dhansiri constituency keparlo Diphu pen Rongpimplam atovarpi angbong kedo Kove Birlangso Ma Durga Mondir Kurupi Phudang Ingtipi kejapon along ingdeng kethom football knockout tournament kechengsi arni kangpu pon. Labangso football knockout kangpu arni amei along chetongdun alohi sarpo aman pen Baburam Terang SGB, Tomsing Ingti Kathar lapen rong asar atum chetongdunlo lapen Kove Birlangso LP School along thanbang Goni Sing Ingti tame chopha alohi aman pen chetongdun pen kangpu amei along alir alon pidun. Kechengsi kachepate pon Dillai Jirpo Chingrum FC lapen Rongkangthim FC Diphu angbongsi chepho ponlo. Lapen Dillai Jirpo Chingrum FC kethekser ajok goal phli an thap ponlo lapen Rongkangthim FC atum goal ni ansi thap pon thekchot ajok Dillai Jirpo Chingrum FC atum hai pondetlo. Labang kepathu pon lapen nongnam tame winner mate kehai aphan 2500 lapen runner up mate adunthu kehai aphan 20,000 pusi pathik ponlo. Football kepathu ning kehang atum aphan non amat joining apor dolang pusi pherangke athengno nangpachinidun. News Desk Report, The Leading Site News. Ladak referee lapen line referee lapen chenglok kangtung judge atum, alanglitum ta ilitum ason monit chot. Arnam kali, lasi nane bhul dukok tahai. Konane, komane aphan nane kelang ketheklongledet tahai. Lahai an sitame nanglitum diya ponpo, lapen ingsamjin si labangso kepathu nanglitum pichun ponpo pusi neli nanglitum aphan ningthelo. Both party lapu party lapu party aphanta nanglitum aphan kecheng pen kejut an khela pangsam ponjin si nanglitum aphan pithu ponpo pusi nelitum ningthelo. Chebong chengchek avepin pen nanglitum akai, nanglitum future ansose ahirjume palong nang, nanglitum akai along ansose kepathu tame ansose peplang dun thekji aphan si neli nanglitum aphan tame arnam ahirjume nanghang pilo. Lasi kadokave nelitum chetong rapet, ladak nelitum vang rapet, nelitum along chief guest akhai, SGB akhai, Tomsing Ingti pen chenglok, lapen ladak lo thanbang master akhai Ingti Sangho pen chenglok, lapen rong asar rup asar pen chenglok, lapu rong asar Ojit Terang akhai pen chenglok, Samson Killing akhai pen chenglok, anpar lapu Bikram Terang akhai, lapen lapu Dhoni Ingti akhai, alangli kedamtang ex president lo, lapen anpar tame dak chetong rapet ating ating atum an, lapen ladak nelitum labangso mondir along nelitum kadokave ladak arat aphan nelitum aphan kaike kepaklari aphan labangso kardom pi abangphu arnam pi akhai pi aphan kadokave aphan tame neli nanglitum aphan tame labangso pini lapuson nelitum kepaman pon thek apot akero pipar pilo suri suri akardom piji ringlo puthot nanglitum pini ladak chepateji lapu lapu pu players atum aphan tame nanglitum akai along tame ansose choklem chodam meji aphan kepathu tame nanglitum aphan ansose kethekji aphan neli tame nanglitum aphan arnam along ahirjume nanghang pisi lamthe lapu ansi neli nanglitum aphan pijut iklo, kardom. La news channel atum nangchetongdun aphan, nangchetongdun apot chorolo. Lasi la pini ladak football competition kebi ke lake Ma Durga amen pensi kebi. Lapen nelitum mane ahi ahi donation pen le ladak khela kebi kali. Mane pilo pukola dak kardom kardi. Pini arni an nongme si dobom lang. Amat lasi nelitum committee ahin pen sitame je mane dak kardom kardi Abramun pen chenglok keklem kedam keme, Arnam ahirjume, laso mondir pen penang an anong ta kejumi longlo. Lasi ansose nelitum la sport bilo pulote ako mane amen chethang muchotji mene. Lapen nelitum donation sitame lapu member matangte nelitum committee pen mane pangrum pen lasi khela ta bilo, a prize ta pining chuning abang e komchet, pining ke ningkan kethom kechok pu amatsi first prize hala winner abang ke 25,000, second prize abang 20,000 sosi bilo. Lasi neli nanglitum news angno nangkethan dunji sitame nangkejai dunji sitame ason kavelo je netum mane Ma Durga aphan ining kangsam pensi laso khela ke kebi, lasi neli pachini ding ke lam dak. Pathu kebi komat amen pen lapen kosonsi kebi dolo? Oh, mane laso football kepathu kebi abang ke ili pai Ma Durga Mondir amen pensi khela bilo. Pining aningkan lake angdung kiti aningkan lo. Lasi ningkan kethom pachok. Mane ning sampiklo neli tame he. Mane la ningkan kethom pachokji aphan sitame ili pai aphan ning chingsam ning chethe. Mane dak ko-an chelang cheto rapet osomar aphan sitame laso khela kebipi abang ke lalo. Lapen isi pudam tung neli ale che-enji aphan kali, ale nangji aphan kali. Athe ladak kadokave la rongber rongthak la osomar aphan tame a-ok apran mesenji aphan. Mane khela thekser pen tame aningkan ko-ong khela thekle pulotangte iri keng tame asap o kardik dokokji lahai aphan sitame alanglitum aphan tame isi akimi mane mathaponlo. Lapen ako ladak nelitum mate kadokave la chelang cheto rapet ili pai Ma Durga aphan chepidap chardom chardi cherap cheto rapet a committee alanglitum pen sitame lapuson ining isi ilam isi kachinghon pensi labangso khela angdung kiti pining kan bilo. Lasi first prize abang ke tangka 25,000, lapen second prize abang ke 20,000. Lasonsi pathiklo. Adunthu abirta puthot langponthu sinang. Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Karbi Bey Arong ahavar se karkli ajai me kedengpon. Hamren Rong Karbi Bey Arong along ningkan esek klem me dam me nangji pura rong asarthe Mongol Sing Bey pen jalinsi ri jai klem rapet dam rapet arong amekar atum pen than thili lapen longri longpat kemesenji aphan cho-arkli chophe chopon. Lasonsi aningkanvang ason thakthaksi pining let hota okpran kemesenji aphan longri longpat lapen than thili chethok chijir kardom kardipon along tame vomut vokan thangnat ta kaheno thekpon longle lapen pining let hota me aningkanvang asonsi klem me dam meji puta kurusar sar-ik Ronghang pen nangpa. Lasonsi hako pen phi phu atum keklem tekang aron ateng pen Karbi Honghari aron atang pensi klempon bomsi non akai an tame lasonsi Karbi Honghari atum klempon bom dambom bomsi okpran tame mesen pensi choklem chodamdun bomlo puta nangpachinidun. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Site News. pini ladak Rong Karbi Bey arong mate Bey Gaonbura ahavar arlo itum Karbi Honghari adhorom kirim atum, lasi la pini ladak Bey Gaonbura ahavar mate dak don thom don phli latum tangka maha kachelang an atum, lasi pini arnam chepame, than thiri chepame alamthe lason helo. Lasi lapu kechengsi abang la Luru mate Phongrong aphong labang ke dak Umha alongri arnam lo, adovan lo lapen apedunthu abang ke ladak charchung chachak mate la non keklembom kedambom havar hapat mate laso than lo, lake Jiri athan pulo. Lapen laso adunthu abang ke labang ke lake Mavut pulo, la Jiri Mavut pulo. Lapen adunthu ho lapu adarsi labang ke Theng pulo, labang ke itum pulo la soksang mate pine serong jangnai punoi, hipi birik punoi, thirem thiru pavedetji aphan si ilitum pini ladak Bey Gaonbura ahavar mate Bey Gaonbura ajimtim along pini chardom charli ponlo, lasi laso havar isi along mane jelo tame phirlo tame uki ukus tame dak aklim angphar bihek thek pen kevang so keduk kedam je ke phang masi pini labangso ase karkli pon. Chalo. Si vomut vokan alamthe abang ke lason helo, la longri abang ke Pariphrat dorbar si pangno pame, adunthu la Jiri Sarpo pu abang ke, labang ke Jiri along abang ke vo kethat kadokave jonthom. Ta jonni ijon abang Jiri Sarpo binong abang ke labang kaparvi tame lata tisap baka, lapen hala Jiri Buri pu abang dolang, Jiri Sarpi abang dolang, Jiri Sarpi abang ke labang ke pakani, lapen hala Mavut pu abang ta pakani, lapen hadarsi Theng abang ke labang ke Pariphrat. Si kadokave karkli phiju kadokave ke kechedip chenap abang ke ave seta lapu itum theklong ateng pen de ningkan isi ladak keklem kedam. Cho, rit jai along kevang tame latum klem mesen, klem mesen, dam mesen ji sen, si nelitum thekponlo. Adunthu abirta puthot langponthu sinang. Langmili Diphu along Saint Anthony Mission Center kimi kangpu. Lumbajong constituency kaparlo Diphu ahavar Langmili pu adim along Paipai niphai 11 Bhomkuru arni Mission Center kimi ingpuponsi aron atang choklim pen mission kimi amen pachethang pontanglo. Laso Mission Center along kekroi arat mate Catholic amondoli aphan Don Bosco School kelana lapen Arnam arat anparta kekroi achilik kerikji aphan non amat Reverend Father Anthony Ingti Kathar aphansi arpu pekponlo. Lapen non pen Salajong Mission Center lo pu Bishop Paul Matikat pen hukum piponsi labangso arni Father Tommy si kachetong arat aphan parju lapen pachetakpon. Kurusar akleng Father John Timung, Vicar General si karkli kangthir thokjirpi lapen Arnam arni ahirjume hangpipon. হয়, ৰহন। ইয়াত পানী অলপ লাগিব আকৌ। এইটো ফিল আপ কৰিবি। chalo, chalo. Sir, almost. Oh, what team it was? What name? What name? Saint Peter. Saint Peter. Very fast, very fast. They have to limit to line. Saint Peter already finished almost. Their team is almost done. Pati tanglo rest tu. Laku me. Nailalung Garo Mondoli lalo. Mondoli pulote mondoli phok. Anke institutions lapen convents do, la do mane do. Isi ke ladak amat kedo, laso hem along amat kedo, dak la kene Vedruna. Pini The Leading Site News pen kepaklangpon abirta lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.